Александр Сергеевич Пушкин — ӟуч поэт, прозаик, драматург. Тросэз соин тодматскыны кутско пичи дырысенызы ик. Нылпиослы солэн ужъёсыз выжыкыллы матын капчи луэменызы кельшо. Нош быдэ вуэмъёсыз адӟо солэсь котьку но мур пуштроссэ, малпаськытыны быгатэмзэ. Кылбурчилэсь ужъёссэ гажасьёс туннэ «Пушкинэз ӵошен лыдӟиськом» акцие люкаськылӥзы. Шара лыдӟизы ӟуч классиклэсь немец, француз, ӟуч, удмурт, англи но мукет кылъёсы берыктэм чуръёссэ. I loved you. I loved you, and that love to die refused. Таӵе ужрадэз элькунысьтымы йӧскалык лыдӟиськонни арлы быдэ ортчытэ. Сӥземын со Александр Сергеевичлэн вордӥськем нуналэзлы. Туэ «Пушкинэз ӵошен лыдӟиськом» акциын нырысьсэ ӟуч классик бесерманъёс сямен но вераськыны кутскиз. Мон паймем аслым ачим ӟотӥ. Отчы ноку уз ватсаськы калык ваче. Та тодмо кылбурысь чуръёсты Рафаэл Дюкин бесерман гожъяськись берыктӥз. Вячеслав Ар-Серги солы юрттӥськиз но кылзӥсьёс доры вуттӥз. Лыдӟиз элькунысьтымы дано гожъяськись Пушкинлэсь ас сяменыз берыктэм удмурт чуръёссэ но. Ку со доры вераськыны лыктӥськом. 30 арес бӧрсьы, 40 арес котырын. Со озьы кулэ но дыр, малы ке шуоно, пичи дыръя выжыкылъёс лыдӟиськом, нош улон сярысь вераськыны кутске ке адями, ку сое улон жугыны кутске ни, ку со ваче пумит луыны кутске, и солы одно ик кыӵе ке но визь-кенеш сётӥсь адями кулэ. Вот солы ик Александр Сергеевич матысь эш луыны кутске. Туннэлы Пушкинлэн ужъёсыз 200-лэсь ятыр кылъёсын верасько. Узыр но чеберлыко кылшыкысэзлы луыса, классик тросэз писательёс понна дышетӥсь луиз, литературае сюрес усьтыны юрттӥз. Пушкин создал литературную газету, он начал издание журнала «Современник», который потом поддержали Некрасов, Панаев и так далее. Не было ещё журнала с таким современным языком, выражаясь, контентом. Глубоким, выразительным, высококачественным. Асьме удмурт гожъяськисьёсмы но тае ас вакытазы адӟем каризы. Туннэлы Пушкинлэн 250-лэсь трос кылбуръёсыз удмурт кылэ берыктэмын. Пушкинэз берыктӥзы нырысетӥосыз пӧлын Григорий Егорович Верещагин, Николай Николаевич Блинов, Ашальчи Оки, Максим Прокопьев, Гай Сабитов, Михаил Петров, Игнатий Гаврилов. Быдэс классик, удмурт литератураысь вань классикъёс потэмын Пушкин пыр. Александр Пушкинлэсь вордӥськемзэ сяна, быдэс дуннеын 6-тӥ инвожое ӟуч кыллэсь нуналзэ пусъё. Ижкарын солы сӥзем ужрадъёс азинтӥськозы. Арнянуналэ кар администраци дорысь скверын «Пушкин фест» ортчоз. Анастасия Пушкина, Павел Яскин, «Иворъёс».